saut, sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku do nangki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Nga so adong be dapot hasusahan i. Tudos tusi nang pardalananki laho mandapothon surgo i. Sipata naeng do lonong do ahu so halugan galumbang i. Tu dia ma haporusanki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogutogu tanganki tu dalan na sai maol i. Diparungkilon hasusaan, tung Jesus haporusanki. Nang pe di dalan laho tu surgo, diiring Jesus. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Lam ganda bahenonmi holong ni rohangki, sai lam ganda i holong tu ho. Lam ganda bahenonmi holong ni rohangki, sai lam ganda holong tu ho. Uju na nilu ahu dao sian ho. Uju na nilu ahu dao sian ho. Sai niluanku ho ahu laos jumpang do. Sai niluanku ho ahu laos jumpang do. Ala ni holong do rohangki non di ho, sai lam ganda i holong tu ho. Ala ni holong do rohangki non di ho, sai lam ganda i holong tu ho. Martangiang ma hita. Husomba hami Ho tutu di bagasan manogot on tu Ho ale Tuhan. Ala asi dohot holongMu do nuaeng boi hami marpungu pomparan ni inanami naung saur matua on ale Tuhan. Siala ni i ale Tuhan, tu Ho pasahatonnami asa Ho ma tong na jongjong di tongatonga ni keluarga on ale Tuhan. Tuhan, mangido hami tu adopanMu di tingki on ale Tuhan. Angka keluarga na so sahat dope dison ale Tuhan. Tu Ho do pasahatonnami asa Ho tongtong na mangiringiring langka nasida, asa anggiat boi pajumpang nasida, dibereng nasida ina na hinaholongan ni rohanami on. asa rap dohot nasida di manaruhon tu paradianan pansatongkinan i ale Tuhan. Tuhan, mangido dope hami tu adopanMu ale Tuhan. Sude keluarga on ale Tuhan, ianakhon, boru dohot bere ale Tuhan. Tu Ho do pasahatonnami asa lehononMu tu nasida gogo dohot pingkiran na torang dohot dame na sumurung i. Asa anggiat Tuhan margogo nasida di na laho mangulahon ulaon on, mulai sian na mangujungi sahat na pasauthon ale Tuhan. Siala ni i ale Tuhan, sude pangidoannami di bagasan sadari on, tu Ho do pasahatonnami asa Ho ma tongtong na manasahaphon, Ho ma tongtong na pasauthon sude rencananami ale Tuhan. Hupuji hupasangap hami ma goarMu ro di saleleng ni lelengna. Amin. Sari matua. Dison ro do hami, Mak, mamereng i ma pangkemah. Nga dison pe sude angka pinomparna. Jadi songon dia pe haroronami, na mamereng ho, Mak, nga horas i ma semangatmu. Mamereng hami angka pinomparmu, angka ianakhonmu, pahompum dohot nini dohot nono. Sai selamat jalan ma di ho, Mak. Selamat tinggal ma di hami. Tangiangnami tu Jahowa, asa anggiat dibaen Tuhanta ho di lambungna. Asa na tininggalhon pe, na tininggalhononmu pe, sonang hami so hariburibuan di bagasan las ni roha dohot dame na sian Tuhanta i. I ma pangidoannami, Oma, angka ianakhonmu. Jadi selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Botima. Oma. Ro do hami, pinomparmu, Oma. Oma, au anakmu si nomor tolu. Halo. Au anakmu tutu si nomor tolu. Jadi mangkorasi ma. Salam do ma da. Buat anakmu si nomor tolu. Ndang adong be suhutmu, hape ndang songon i do tutu. Ndang adong be suhutku do mangkatai godang aku da. Alana rap marsadu i do ma. Na bulan onom i tanggal 20. Di ho ma ro mamereng au. Maponggol patudukku. Hape Bapak Fitri, mana sae do di rumah sakit do nuaeng, nimmu do tu au. Jadi songon i ma tutu. Mangkorasi ma, salam Oma. Tu hami gellengmu dohot pahompum, ala so boi ro pahompum, tong mangkorasi ma tutu pahompum na dua nai di Pulo Batam da omakku da. Alani omakku da. Sai anggiat ma tutu Oma. Hah? Dibaen Tuhanta. Di jolo ni Tuhanta, Oma da omakku da. Jadi selamat tinggal ma di, selamat tinggal ma di hami. Ianakhonmu, selamat jalan ma da omakku da. Dekat, dekat. Dekat. Oma e. Huboto do saleleng on Oma. Di bagasan parsaritan do anak Oma. Huboto hami mamereng ho Oma. Alai pe Oma, so urikku do boi sehat ho Oma. Sedang. Anggiat ma Oma, hami di anakhonmon Oma, Lean ma i hami di angka hipason, angka pahompum on, si Robi, si Niko, si Osen. Lean ma dia hipason do, Oma i, untuk manarita ho, Oma. Hape di bagas parsaitan do, Oma, saleleng on. Marubak ho, Oma, di Medan, borngin na i ahu laho mate do. Alai asi ma roha ni Tuhan i, dilehon tu iba hahipason, Oma i. Mauliate ma i, Oma. Selamat jalan ma i, Oma. Selamat tinggal ma di hami, Oma i. I ma, Oma. Molo adong pe, Oma, kesalahan nami, pamaafhon ma i. Apalagi tu angka parumaenmu dohot pahompum. Jadi, selamat jalan ma di ho, Oma i, selamat tinggal ma di hami. Ba, Tuhan ma patuduhon dalan tu surga tu ho, Oma. Bagus ma. Mangkorasi ma semangatmu di hami. Sai sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Botima. I ma da, Oma. Selamat jalan ma di Oma. Selamat tinggal ma di hami. Manang songon dia pe, Oma, pangasahon nami, nga sonang be ho. Mansai loja hami, selamat ho. Jadi, boi sehat ho. Alai tutu ndang singkat nami, jadi angkat Debata do, Oma. Nga sonang be ho. Malu be sai. Boi malu be sai, Oma. Horas ma salam, Oma. Nga dos roha nami sude, Oma, pinomparmu. Sonang ma, Oma, da. Jadi berarti tu, Oma, tu, Oma. Ingat ada meninggal ni, berbuat lagi ni. Selamat jalan ma, Oma, da. Selamat tinggal ma, Oma. Untung na ro be, Oma. Pandemi ma, Oma, da. Paingot-ingot da, Oma. I ma, Oma, da. Nga sonang be, Oma. Nga malum be sahatmi. Saleleng on, iboto Oma do roha. Nga semampu nami mambuat Oma laho marubat. Ate, Oma. Porsea di hami angka tangiang i tu Oma i. I do na laho mambaen tempat di Oma di surgo i. Selamat jalan ma di Oma. Selamat tinggal ma di hami. Mangkorasi ma salam. Nah. Huingot do pengen di Oma i, siap Oma di jabu dohot ahu. Walaupun belum Natal, Ma, selalu nyanyi sama Mama. Naeng salpu taon na uju i, ho do hupuji Tuhanki, ai diramoti ho tongtong. Tondingku dohot dagingkon, ai diramoti ho tongtong. Tondingku dohot dagingkon. Udah, jangan diberatkan mamanya. Doakan aja lah. Udah kubuat. Maaf ya, aku belum yang terbaik buat sama Mama. Mama lihat ya, Mak. Ingatnya cuma pesan Mama itu, Ma. Lakukan itu semua itu, Mak. Udah, Mak. Selamat jalan. Selamat jalan. Udah, udah. Berat kali Mama itu, ya, doakan aja. Mama. Udah senang Mama di sana sama Tuhan Yesus. Walaupun berat masih merasakan. Selama ini 2 minggu aku di sini berawat mama. Aku usahakan yang terbaik untuk mama. Aku terapi. Dan begitu cepat mama pergi. Sampai mama sakit terakhir kalinya itu, mama ngandung-ngandung sama aku, bawa dua itu. Saking mama merasakan sakit. Aku nggak ngerti bagaimana aku berbuat sama mama ini. Dan terakhir kali mama ini asal malam, mama ini bernyanyi kami dua di sini. Akhirnya, bersamamu Bapa, kulewati semua perkenangan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak memberi pertolongan, anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Ma, aku percaya, walaupun aku berat untuk menerima kenyataan ini, meninggalkan aku, tapi percaya Tuhan sudah menyembuhkan segala penyakit mama. Selamat jalan sama mama, selamat tinggal sama kami anak-anakmu. Anak-anakmu. Tama hita mandok mauliate tu jolo ni Tuhanta. Di siala tongtong do dilean di hita las ni roha, hasehaton, dipasada hita sude pinompar ni inang on. Marbingkas ma i naung dialap Tuhan sian tonga-tonga ni keluarganta dainang on. Inang, molo hutung godang do hasalaannami tu hamu inang. Alai hasalaannami inang, boha ma di tingki parsahitonmu inang. Ndang adong dung pe na di ari Sabtu i ro hape tu hami bahwa inang na marsahit. I ndang kesalahannami inang i. Ndang na dipaboa angka anggingkon inang na marsahit hamu. Molo tor dipaboa ra lambat dohot hatop ro do hami. Alai tung pe songon i do inang, maafhon hamu hami. Unang boan hamu hasalaannami i. Alai tangiangkon hamu hami tu jolo ni Tuhanta, asa anggiat adong perubahan di hami angka pinomparmon. Asa di pudimuna inang, sai ditambai ma las ni roha di hami, tarlobi sada ni roha. Siala ni i inang, selamat jalan ma di hamu, selamat tinggal ma di hami. Di pudi ni pudina ma hami, di joloan ni joloanna ma hamu. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Anggiat ma dilehon Tuhan hita hahipason dohot dame na sian Tuhan i. Asa boi hita mardame jala sonang. Di inang, holan huboto inang marsahit di toru ni bagas on dipaboa dongan sahuta. Dongan sahutana do paboa tu au na marsahit ma na toru ni bagas on. Ro ma au mamereng sambil tu ladangnami. Alai dung adong muse saminggu, diboan ma imana tu rumah sakit bengkel, ndang huboto hami. Dung tolu ari muse disi, diboan ma muse tu Medan tu Kampung Lalang. I pe inang ndang na angka anggingkon paboahon tu au. Sian pahompum do sian Jakarta si Lamria. Oma sakit katanya, opung di Medan sudah nggak sadar. Tor berangkat ma au dohot si Anju. Laho ma hami mamereng inang on tu rumah sakit Kampung Lalang, alai ndang sadar be. Sampe ma hami disi jam 4, masuk ma tu ruang ICU, hubereng ma inang on. Memang toru ndang sadar. Alai anggo piling di bagasan rohangku ndang na laho mangolu be inang on, na rohangku do. Nunga hubuka songon on simalolong i ndang adong margeser. Na holan tenaga ni infus i ma annon na rohangku. Alai mangkatai ma anggingku si Leo tu ahu. Angkang beha do omak on ninna, toe ma pos roham. Alai adong do husitna tu ahu. Molo tung beha pe non omak on, beha do ninna, toe ma. Diatur Tuhan i ningku. Alai amang, dung hubereng simatua on, anggo ahu nga bersiap be ahu on, ingkon alapon ni Tuhan do, nga hubereng be ndang adong be fisikna boi. Alai ala dipargube-ubati boi ma na mangolu. Saborngin nai dung hutinggalhon. Mulak ma hami sian tonga ni rumah sakit i jam 9 borngin menuju Teluk Pakam. Hubege ma ari Minggu muse tonga 11 nunga marujung be ngolu ni inang on. Pas di gareja dope hami. Alai nang songon i pe ate, molo tung adong lobi hurang pangarahonku tu ho, sipata isonggak ho do nian ahu, ahu pe husonggak do. Ndang adong hubaen hira na marsimatua ahu tu ho, huetong do ho hira namborungku. Nang pe ahu boru Siburian. Alai nang mangkolasi ma salam da tu angka pahompum saluhutna nasa pinomparmu. Selamat jalan ma ho inang, selamat tinggal ma di hami. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala sehat do hami inong mandapothon i ma bangkem on di tonga-tonga ni bagas on inong. Nang holan huboto dari Kamis i dipaboa si Leo tu hami, ka marsahit omak di bengkel. Songon dia ma anggi situasi ni omak i ningku. Dipaboa ma tu hami, omak ka situasi ni omak on nuaeng. Ba Tuhan, songon dia nama hami. Tung didok ho pe ahu na oto inong, mulai huparsimatua ho, ndang hea hualo ho. Ndang hea hubaen hansit ni roham. Mulai ma hutanda ho simatuangku. Ndang hea hubaen hansit ni roham da. Jadi selalu do parumaenmon dipodai ho, Mak Fitri sabar. Sabar Mak Fitri. Godang do berkat jaloonmu anggi, nimmu do tu ahu inong. Sabar do ahu di sasude. Aha pe na masa ro tu ahu inong, dipodai ho ahu, huoloi do i. Alani inong, huingot ma sude angka poda-podami na tu ahu i. Selamat jalan ma ho inong, sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Ahu ma Sinenggo, Pung. Iboto ho rohangku, Pung, manang songon dia tu ho. Adong do rasa penyesalanku na so hubereng i tu lae, Pung. Baru ro sian Medan ahu digora ho. Alai boha baenon do inang. Marsahit do pahompum dohot anakmu. Marpangaji do inang, unang buan hansit ni rohami. Maafhon ahu do inong da. Adong do godang do baenku singotongku. Ompung. Adong do rasa penyesalan di ahu. Selamat jalan da, Pung. Selamat tinggal ma di hami, sehat-sehat ma hami da, Pung. Sedikit banyakna inong memang adong do kesalahan nami di inong. Di bagasan i minta maaf ma hami. Pahompu, ndang pe nang ison halak i, nang ison nama i. Selamat jalan ma di inong, mangkorasi ma salam di hami da inong. Jadi mauliate ma tutu taruh tu Amanta Pardenggan Basa i, jala dilehon tu hami hasuhuton. Sian na borhat hami, sahat tu son. Inang, disi hubege kabarmu marsahit. Rencana do ahu laho ro mandapothon ho tu Medan. Alai ndang boi rencanangku, i sude rencana ni Tuhan do inang. Hudokkon do tu si Leo. Leo, molo mulak abangmu karejo ari Senin, ro be ahu mamereng inang i tu Medan ningku do, alai ndang tarpaima ho be ahu inang. Molo adong kesalahanku inang maradophon ho, maafhon ma ahu. Na husengaja manang na so sengaja, maafhon ma. Selamat jalan ma di ho inang, selamat tinggal ma di hami. Inang, ndang laho be hansit inang. Ndang samarung-marung be hubege ahu inang. Ise be mangoda-ngoda ahu inang. Sabar do inang, sai muda tu ahu. Ahu pe inang baru sian rumah sakit do na sai sada. Di Medan do nian 3 bulan dirawat angka anggingku. Alai di huta ma asa nimmu da inang. Margogo do angka di huta, angka sehat di huta da nimmu. Tarimpu do lam sehat ilala ho inang. Apalagi dung so adong pahompu mama. Mansai las do roham. Huboto do tingki partubuan si Felicia. Hurang las do roham ala so mama. Alai si nomor 2 nga mama, hupikir do sehat do inang. Ala so ditahe rohana nga mama be pahompuna na rohangku. Tor ro do tu rumah sakit inang mamereng. Alai ndang boi turun ho. Boan ma tu son pahompungki nimmu i. Jadi ho do i mobil i inang. Boha ma baenonku marawat ho inang, hape baru dioperasi do ingkon. Toe ma omak Niko ma, manggora ma peri di ahu nimmu. Saminggu i son do halak i nian, salpu i. Ahu ma pala-pala i, ndang tol apa-apa didok ho inang ningku, antong lak ma ahu inang nimmu. Mulak do nian ho inang. Alai sai bereng-bereng ho ma ahu. Toe ma inang, boha ma inang, sabar sai nimmu tu ahu inang. Jojor do inang marcarita tu ahu. Ingkon ho do pangkuling odot ningku do. Ho adong do inang nimmu. Ndang tol apa ningku inang tu ho. Songon on ma laho do inang, ditinggalhon ho hami. Olat sekuat tenaga iboan hami do inang marobat tu san nimmu, iboan hami. Naeng manang songon on nimmu hubaen inang. Asal ma tahe diallang na rohangku. Memang inang jotjot do songgaki ho, hape jotjot do songgaki ho inang. Ala so ise do inang. Anu hetong do mudaru. Songgaki do asal ma gogo mangan na rohangku inang. Di sude na songgaki inang, maafhon ma i. Sai sahat ma inang tu jolo ni Tuhan i. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Inang. Na malum be sahit inang. Nda sehat kau inang. Waktu sakit inang di ladang baru masih hamil yang kedua. Hancur hatiku lihat inang di situ. Lahir pahompumu yang kedua, nggak sempat inang lihat. Padahal tahunya aku inang sangat ingin lihat dia. Udah senang inang sama Tuhan sekarang. Kami percaya Tuhan, inang sudah bersama dengan Tuhan sekarang. Udah sembuh sakit inang, nggak capek inang nahankan sakit inang lagi. Selamat jalan lah inang, selamat tinggal di Tuhan. Molo hami nian, lumobi au sandiri. Tiop do di marhite tangiangku. Sahat tu au telepon ni anakkonta on. Huboan do nian, hujou do Tuhan i ala ni holong ni pardagingon i di au. Pasombon ma satongkin nai da hami. Molo sasangap pajumpang amak. Nang sangkapku. Sangkap ni Tuhan i nunga dipasahat tu ho angkang. Sai ditogu ma ho tu lambunga i, tu inganan na pinadadina i. Na maralaman seri. Hami pe sude angka gellengmu, lumobi angka ianakkonta on pinompar. Sai lam tu bisukna ma tu joloan ni ari on. Tu sadana ma rohanami sude. Asa marsitangiangan hami da angkang. Borhat ma ho. Mandapothon Ama na di banua ginjang i. Tinggalhononmu ma hami. Alani. Ima tutu Ama. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Sai didongani Tuhan Debata ma ho. Tuhan, di bagasan tingki on, Ama, molo tung adong kesalahannami dohot kesalahanmu tu hami, dimaafhon hami ma ho Ama di tingki on. Songon i angka pahompumu sai selamat di parrantoan da Ama. Sai sehat-sehat ma hami. Sude angka na ditinggalhonmu, angka ibotongkon, angka idakkon, sude hami da Ama. Ima sidohononku tu Oma, selamat jalan ma di Oma, selamat tinggal ma di hami anakkonmu, sai di sisi ni Tuhanta ma ho da Omakku. Itu Oma. Maafhon ma i Oma, imana pe nga maafhon ho da Oma, alai bagasan parsahiton do nuaeng. Oma ni si Boroson, ingkon hudokkon ma tu Oma, selamat jalan ma di di oma, selamat tinggal ma tongtong di hami angka anakkonmu. Sude angka pahompumu da oma. Jadi selamat tinggal ma di ompung. Selamat tinggal ma di hami. Selamat tinggal ma di hami, selamat jalan ma di ompung da ompung da. Nga malum be sahitmu ompung. Torop ma ompung da. Selamat jalanlah untuk ompung dan selamat tinggallah untuk kami. Selamat jalan lah, Bung. Selamat tinggal sama kami. Lanjut. Selamat jalan ma ho. Jo, dipapus, jo. Selamat jalan di oma. Selamat tinggal di hami. Pinompar. Pinompar. Selamat jalan ma ompung. Selamat tinggal. Dekat lah. Dekat sama aku. Selamat tinggal sama kami. Bang, jadi siapa? Tete. Ya, siapa? Jala paboa ho, parjolo mauliate dohononku tu hamu na tininggalhon ni natuatuanta on, di hamu ianakhonna, di hamu parumaenna, di hamu dohot pahompuna dohot boruna. Rinding do hubereng hamu sude. Mauliate hudokhon tu Tuhan. Molo hubereng do parrindingmuna saonari, sai sahat ma sahat di bulan ni ari. Boi hamu sahata tu dolok, sahata tu toruan, songon jolo lote. Aha ma patudoshon songon jolo lote, na sauduran do nasida. Masitogutoguan, masijouan. I ma molo songon jolo lote, sauduran tu dolok, sauduran tu toruan. Las sia rohangku mamereng hamu. Tu pudian ni ari on pe di hamuna, hamu angka anggingku, anggi borungku, borungku. Naeng ma songon on hamu nian. Tu joloan ni ari on sauduran hamuna. Molo songon hata ni na matua na mandokkon, tampakna do taon marrindu ni tahi do gogona, lapati hamu hata i. Molo tampak hamu na marhahamaranggi, tampak hamu na marboru, dapot hamu na paspas i. Molo songon saonari, nunga marujung ngolu natuatuanta on. Tu pudian ni ari ingkon lobi kompak ma hamu. Asa las roha ni badanmuna, las roha ni tondimuna. Molo annon, lehonon ni angka raja huta ma hata pasupasu, lehonon ni hulahula pasupasu. Molo so tauhon do di bagasan rohanta, marisuang do i pasupasu i. Marisuang do i pasupasu i. Tauhon ma asa ro pasupasu i tu hita. Dilehon Tuhan di hamuna hahipason. Dilehon Tuhan angka tambahan ni hangoluan siap ari. Molo tauhon pasupasu na nilean ni angka natuatuanta annon dohot angka hulahulanta. Selamat jalan ma di ho, inang na burju. Selamat tinggal ma di hami, ianakhon. Mangkorasi ma sinamot muna. Inang muna. Upe, so, pola piga hami ro sian Toba mangeke ho, inang muna. Padang so ma hami, so ma, inang muna. Mangkorasi ma sinamot muna. Molo tung na adong pe naeng sidohononmu tu hami, angka ianakhonmu. Sian parmingguon ma baen ni amangku. Omak tua. Di bagasan tingki on ro hami angka gellengmu, anggi sian Toba. Molo hubege do nian, omak tua, di tingki ngolum, asal adong ulaon di Toba, torus do hita berkomunikasi. Torus do inang tua, sai ro ho mangadopi ulaon i. Nang boha pe repot ni ulaonmu dison, tongtong do ro ho tusan. I ma denggan ni rohami angka na mardongan tubu i, na marhaha anggi i, diingot ho anggim di Toba, diingot ho bona pasogitmu di Toba. Jala pos do rohangku hulala i, inang tua. Di bagasan tingki on nunga borhat ho tumopot Tuhan i. Di tingki ngolum hulala, omak tua, na pos do rohangku di angka dahahang on. Diborai ho do angka ruhutruhut ni na marhahamaranggi i. Jala kenyataanna olo do diboan ho angka dahahang on ro tu Toba laho marpesta. Dibaen Tuhanta i ho di lambungna. Selamat jalan ma di ho, omak tua na burju. Selamat tinggal ma di hami angka gelleng. Ompung dari Pak Sabar mengucapkan selamat jalan ma di ompung, selamat tinggal ma di hami. Iya. Selamat jalan ma ompung, selamat tinggal ma di hami. Almarhum dari Putri Ketiga. Selamat jalan, Ompung. Selamat tinggal ma di hami. Selamat tinggal ma di Ompung. Selamat jalan ma di Ompung. Selamat tinggal ma di hami, Ompung. Asi ma roha ni Tuhan tu joloan on. Sai dapotan angka pasupasu, pasupasu enak. Sai na pangkirim roha hami sian Tuhan Jesus. Dapotan pasupasu hami saluhutna, diberkati Tuhan. Tolong Tuhan, kami ini kami serahkan kepada-Mu ya Tuhan. Kami nggak tahu apa-apa. Bapa yang di surga, Bapa yang di surga, ampuni kami Tuhan, tolong kami ini. Kalau Kau yang kulihat ini semuanya ini Tuhan, nggak mampu aku Tuhan, tapi berkati Tuhan. Bapa yang di surga, mana Mas Sabar? Sini dulu. Sembrono sama kakakmu ini. Siapa nanti Sembrono ini sama kakaknya? Kau mampus! Nggak kau percaya kakakmu ini? Ini mamamu sekarang ya. Kulihat kamu semuanya Sembrono sama kakakmu ini. Mana Amang sama Amang ini? Jangan sembrono kamu. Serahkan kepada Tuhan. Di punguanta Tigaras Manogot on, ulaon di parsarimatua ni halak inang Ompung Sabar. Hami sian Medan, tung pe nuaeng holan hami do utusan na sian boru inang. Marroha bahenon ma hamu inang. Nga sonang be dihilala hamu, diparbinoto do Tuhan. Jala hami pe yakin do inang, di tingki ngolumuna, tonga sandiri, sai huingot do bangsomuna manang angka pulamuna terhadap tu angka laengku, baongku, songon i nang angka tu angka pahompumuna, sai diosohon hamu do na di bagasan rohamuna. Jadi sude inang, angka kebaikan-kebaikanmuna i, holsomuna i, sai anggiat ma i tutu dijalo Tuhanta i inang. Jadi sonari, jadi hami inang, di jolo ni Tuhan hamu. Anggiat ma tutu. Selamat jalan ma di hamu inang. Selamat tinggal ma di hami. Tung pe nuaeng so boi hadir sude angka godang do hami nian angka borumuna. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Gohi hona ma diringku ro di nasa langkangki. Gohi hona ma diringku ro di nasa langkangki. Lam mandok ma hita tangiang na niajarhon ni Tuhanta, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai parbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Oke. Siap. Siap. Satu, dua, tiga. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Tutu dao ma na dipudingki Jesus haposangki di harorona i. Ale Tuhan Debata Amanami, na hupuji jala na husomba hami. Mauliate ma dipasahat rohanami na pungu on tu adopanmu. Ala huilala hami do Tuhan denggan ni basami, na papungu hami di bagas on ale Tuhan, i ma di naung sari matua inanami na huhaholongi hami di bagasan tingki on. Di siala ni i Tuhan, pungu do hami hasuhuton marga Silaban dohot hulahula nasida marga Tarihoran, i ma di na mangulahon ulaon, i ma di na mompo inanami on tu jabujabuna so pinauli ni tanganna. Di siala ni i Tuhan, hupasahat hami tu Ho, asa Ho ma Tuhan na mangalehon Tondi Porbadia i mangula di bagasan ganup ngolunami, asa gabe boi huulahon hami Tuhan, i ma di parmompoon ni inanami on, asa anggiat ma nian gabe mompo na uli na denggan di pinompar ni inanami na tininggalhonna ale Tuhan. Jala pasahaton ni hulahula nasida ma, i ma ulos saput tu inanami on, asa gabe manamputi na uli ma on, manamputi na denggan di angka pinomparna saluhutna. Alani i Tuhan, andorang so humulai hami hupasahat hami ma tu Ho, Ho ma ale Tuhan na campur tangan di tongatonga ni ulaon on di bagasan tingki on, asa gabe boi lehen Tuhan sahat tu na marujung, i ma di parmompoon ni inanami di bagasan tingki on. Alani i Tuhan, jumolo ma hupasahat hami saluhutna hadirionnami, sesa saluhutna nasa dosanami, asa gabe talup hami Tuhan habaoran ni pasupasum, tamba ni naung nilehonmu di bagasan ganup ngolunami. Alani i Tuhan, mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Hupasahat. Tulangnami nang natuatua di hutanami, parjolo mauliate godang ma tapasahat di rohanta tu Tuhanta na martua Debata, ala tongtong do di bagasan pangiringiringonna hita. I ma sahat di ombas on boi hita barubaru, i ma bangke ni inongnami naung jumolo sarimatua on. Jala mauliate ma nang dohononnami di hamu na saluhutna raja ni hulahulanami, natuatua ni hutanami nang tulangnami pe, di siala haroromuna mangadopi gokhon dohot joujou-nami di parmompoon ni natuatuanami on, dohot na naeng pasahathon adat na gok tu hami angka ianakhonmuna, tarlumobi tu pomparan ni inangnami naung jumolo sarimatua on. Nian molo hubilangi hami di angka pambahenannami na hurang tama do hami mangadophon hamu raja ni hulahulanami. Alai ala holong na sehat Tuhanta do dipangke hamuna laho mangadopi hami, lumobi pomparan ni natuatuanami on, i ma di ulaon parmompoonna di parsarimatuaon ni inangnami on. Laho mandok mauliate godang hita tu Tuhanta pardenggan basa. Ala boi dope denggan tapadopadop songon natuatuanta na sarimatua on. Di parnangkok ni mataniari, nangkok do hami dongan sahutamuna, rap dohot hulahulamuna Tarihoran, tulangmuna Simbolon, dohot amanta pangula ni huria. I ma di na mangulahon acara parmompoon inanta na sarimatua on. Mompo ma tutu natuatua on tu rumarumana na so pinauli ni tanganna i. Asi ma roha ni Tuhanta di hamu pomparanna na ditadingkon ni inanta natuatua na sarimatua on. Mompo ma angka panggabean, mompo angka parhorasan, pasahaton ni Amanta Debata parasi roha i sian hami dongan sahutamuna. Amanta, mauliate nang di hita saluhutna. Lumobi ma di pomparan ibotonami on. Las rohanami, bere dohot boru, nang pahompu sude, mamereng hamu rinting laho padopadop bangke ni ito on, i ma omakmuna on. Marningot do angka bere. Lumobi tu ho bere Pak Sabar dohot borungku Omak Sisabar. 3 taon ma hita rap di tonga ni jabu on. Susa hita rap susa, sonang hita rap sonang. Aha na adong di tonga ni jabu on, rap hita mangallang aha na sinari ni lae dohot iboto on di tingki i. Las ni rohangku angka bere. Ndang lapa na gabangku, na gabe diadia on muse on, tung pe na songon i parnasibon. Di ahu do dohot di ho bere Pak Sabar dohot ho boru Omak Sabar, kunci ni on sude. Molo rundut on angka hakim on bere on sude, hita do na rundut. Molo hurang ahu mamodai on sude, na hurang di ho. Molo hurang ho mamodai, na hurang di ahu. Ho ma ama dison, ahu ma tong ama sian an, laho mamodai. Di hita na dua do bere Pak Sabar kunci ni on. Molo susa hita na dua, susa sude. Boasa hutaringoti di bere? Ala hubereng hita 3 taon hami rap di tonga ni jabu on. Marlas ni roha hita dison. Ndang adong hita dia na sambage. Na gabe adong sungkunsungkun di bagasan rohangku sonari. Boha do naeng dung songon on iboto ndang maramamarina be angka bere on sude? Muba do naeng holong na di tingki i tu sonari? Muba do naeng holong ni angka berengkon naeng tingki dison hami, dung so adong be ama dohot ina? Holan on ma pertanyaan di bagasan rohangku bere. Alai molo songon na be penting. Ndang porlu di au arta, ndang porlu hepeng, ndang porlu dia. Holong masihaholongan i do rahut-rahut ni sude. Hata ni Tuhan i pe mandokkon i do. Songon dia dipangido roham baenonku tu ho, songon i ma baen tu ahu, asa sonang hita. Ndang hepengmi naeng hupangido, ndang artami naeng hubuat. Ro ahu sonari tu son tu tonga ni jabuta on di pansarimaton ni ito on. Ingot ma bere Pasabar dohot ho boru Umak Sabar, di hita do dulu tu hita da. Unang rundut tabaen on angka hahaanggimu on. Unang rundut tabaen. Antong hita tetap berkomunikasi hita, boha ma songon rundut on. Unang rundut. Soal arta i di pudi ma i, ndang i na tarlumobi nuaeng haholongon on dohot hasonangan on do di hita na porlu dison. I ma dohononku bere jo tu hamuna. Satongkin nai naeng pasahaton nami ma ulos parpudi tu ito, tu omakmuna on, i ma ito on. Molo tung pe adong lobi hurang na hudokkon i, memang songon i do mangkatai. Ai tanda hamuna i hape au da, bere da. Songon i do, alai ndang adong dison manang aha na risi di bagasan ateatengkon da. Tong. Songon i ma dohononku tu hamu saluhutna bere nami dohot boru nami dohot pahompu sudena. Asa hupasahat hami ulos parpudi tu omakmuna, i ma ito on. Songon i do angka bere dohot nami. Tu ho ito Serli, Ompu Sabar. Torop do hami na ito iboto. Alai ndang boi hami singkop laho mamereng ho dison. Sian hami tinodohonmu tong di bagasan parsahiton ito. Laho pasahat hami ho tu inganan parsatongkinan i. Tong dope tingki ro hutinodohonmi ito. Alai bagasan parsahiton sonari ito. Molo dipangido rohangku, ndang na tu badanmuna na mangkatai. Molo di paragamaonku, ndang tu badan na mangkatai. Badanmu on nunga gabe tano, tu tondimi do na mangkatai. Molo dia pe ito sahit ni ibotomi na hutuduhon i. Boan ma annon ito sude sahit ni asa boi hami annon pajumpa dohot di anggingki i. Marlas ni roha hami annon di tonga ni jabuna ito. Molo tung pe na so dison ibana ito, ahu pe na pasahathon on tu ho, ulos parpudi on tu ho ito. Dijalo tondim ma i. I ma songon saput di badanmu. Ndang so tung adong angka panaritaan di tondim ito. Songon i pe na pasahat hami ulos parpudi on tu ho. Sahat annon ito ulos parpudi on tu ho. I ma ulos saput on. Di angka pomparanmu sude, mangaputi na uli ma, mangaputi na denggan tu joloan on. Pala tong dipangido hami tu Tuhan i marhite tondim. Maninggalhon tua ma ho ito di angka pomparanmu. Lumobi ma maninggalhon hasadaon. Di jolo ni jolo ma ho ito. Di pudi ni pudimu sude angka pomparanmuna, hami saluhutna ito. Pasahaton nami ma ito ulos parpudi on tu ho. Jolo marende ma ito. parsirangan ito. Sirang ma hami sian sore ito. Molo tung pe adong angka na humurang ito, pabereng-bereng ma, unang ma diakup-akupi ho ito da, lumobi di angka pomparan on. Songon dos parpudi, manang dos saput barra, manang pudi na uli, na denggan ma on, tu hamu saluhutna pomparan ni bota nami. Asa dapot ma di hamu songon hata ni natua-tua. Dapot ujungna di topi ni tabia. Manang sude pe mangalangka pomparan ni bota nami on, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. I ma tutu. Asa di Sibolon, Debata do tong na mangan tua, saluhutna i ma parolom. I ma tutu. Asa di solu ma, asa di bontean, nunga dibasan tano be. Songon ulos parpudi sian hami, mula-mula ni i ma natorasmuna on, sahat ma tu panggabean jala tu parhorasan. I ma. Songon i ma hata sian hami, mula-mula tarewa. Dison ro do hami tulangmuna Simbolon. I ma di parsaurmatuaon ni boru nami, parsaurmatuaon ni boru nami, di tingki on naung parjolo dialap Tuhanta. Jadi di hamuna angka bere nami, sudena pomparan ni borungkon, adong do tona ni ompunta sijolo-jolo tubu i. Saotik pe hami mandok hata. Adong do tona ni ompunta sijolo-jolo tubu i, i ma na mandok marsiamin-aminan ma hamuna songon lampak ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suhat di robean. On do na naeng siingotonta jala siulahononta. Marsitungkol-tungkolan ma hamuna songon suhat di robean. Alana di parsarimatuaon ni boru nami on, marsogot haduan godang do angka sipikiranta. Ingkon sada rohamuna laho manungkol-nungkoli sudena di dia na porlu taringot ni parborhat ni boru nami on. Pos rohanami di hamuna sudena angka bere nami, songon i dohot angka pahompu nami. Nang pinasahat ni Tuhan tu hita, mansai uli jala lambok tingki on. Antong tama hita manghamauliatehon tu Tuhan di saluhutna pambahenanna di hita. Bagasan tingki on di parnangkok ni matani on, nunga be tutu mompo. I ma iboto nami on, tu ruma-rumana na so pinature ni tanganna. Jala na pasahat hami ulos saput. Anggiat ma tutu manang pudi na uli, manang pudi na denggan ma on tu hamu saluhutna pomparanna. Asa dapot ma songon hata ni natua-tua. Harbangan ma dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Angka hata pasu asa gabe na pinasahat ni angka hula-hula. Unang muba jala unang mose. Asa turpuk na dur, tiotio na lote. Angka hata pasu, hata gabe, na pinasahat ni angka hula-hula. Boan hamu ma i martonga ni jabu. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean, nunga sahat be mompo iboto nami on, i ma natorasmuna on, sahat ma hita tu panggabean jala tu parhorasan. Asa di masa pitu, di masa lalu, hata na uli, hata na denggan na pinasahat nami, ampu ma hamu ma i dohot denggan di tonga ni jabu. Boti ma songon hata pangampuon ma sian hami, hula-hula. Na tutu ni huta nami, songon i nang raja ni hula-hula nami saluhutna. Mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamuna, di siala angka hinauli hinadenggan ni basamuna na tongtong mangiring-iring hami di parsarimatuaon ni inong nami on. Jala apala tangkas di manogot on, i ma di parsarimatuaon ni inang nami on, di na mompo tu ruma-rumana, nunga dipasahat hamu angka bara na doli. Jala taruli hami di angka hata pasu-pasu, hata poda sian hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Amang raja, saulak nai dohonon nami, boan hamu di tangiangmuna pomparan ni natuatua nami on. Asa lam ditambai Tuhan hasadaon ni roha tu angka tingki na naeng ro. Di siala na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami. Dohonon nai ma songon hata ni natuatua. Asa tutu ninna duhur, tiotio ma ninna lote. Hata pasu, hata gabe, hata poda na pinasahat ni hamu amanta raja, raja ni hulahula dohot angka na marholong ni roha. Unang ma i antong muba jala unang ma mose. Asa horbo si sapang na ualu, parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Di balian do i manggagat, di huta do i margalugalu. Hata poda hata pasu na pinasahatmuna tu hami pomparan ni natuatua nami on. Ampuon nami ma i martonga ni jabu. Asa nunga sahat solu, sahat tu bontean, tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat taulahon, i ma ulaon parmompoon di parsarimatua on ni inong nami on. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean, tu parhorasan, huhut ma dipasupasu Tuhan. Songon i ma hata pangampuon sian hami tu hamuna raja ni hulahula nami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Debata Ama dohot holong ni roha ni Tuhanta Jesus dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita mulai sadari on marsogot sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Dalan na rahis mapukpuk dilaosi ho, loja ho inang di na laho mangulai, so sanga tahe didai ho na sonang i, holan pature-ture au da inang. Roham tung lampok nang pe loja ho inang, ingkon do sonang bahenonku ho nian. So sanga didai ho gogo ni datanganmi, hape ndang dipaima ho. Aha ma bahenonku, dia ma tarbahen au mambalos burjumi. Ia dung dapot au. Nang jolo maralaman. Baen ma gondang nai. Talian tolu hali. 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 Iya, talian tolu hali. soripada, raja ni hulahula nami saluhutna. Permisi ma jo hami angka amang raja inang soripada, di na laho mambuat tua ni gondang nami hami, i ma di ulaon parsarimatuaon ni inong nami apala di tingki on. Songon i ma nang di hamu permisi nami. Ala mambuat tua ni gondang nama hami di ulaon nami di parsarimatuaon ni inong nami on. Parjolo amang alualu damang ma tu Tuhanta na martua Debata. Nunga dialualuhon tu Tuhanta na martua Debata, alualu damang ma tu situan na torop amanta raja inanta soripada na liat na lolo. Laos alualu damang ma tu raja ni hulahula nami saluhutna. Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, baen damang gondang mulamula, padomu ma tu gondang somba. Asa anggiat liat gabe liat parhorasan tumpahon ni Tuhanta na martua Debata di saluhutna pomparan ni inong nami naung sarimatua on. Baen ma gondang mangaliat i.